Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين. آمين. وبعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, jamaah subuh Masjid Al-Falah rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan subuh ini Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan taufiknya kepada kita bersama untuk bisa sholat subuh berjamaah, kemudian sama-sama kita bermuzakarah dengan ilmu agama. Semoga Allah menambah ilmu kita dan menambah ibadah kita kepada-Nya. Amin ya rabbal alamin. قال المؤلف رحمه الله تعالى، نفعنا الله بعلومه في الدنيا والآخرة، آمين. حكم سجود السهو للمأموم. Hukum sujud sahwi bagi si makmum. يجب على المأموم أن يتابع إمامه في سجود السهو ولا يسجد المأموم لسهو نفسه، وإنما يسجد إذا سها إمامه ولم يسجد، فيسجد المأموم هنا لسهو إمامه بعد سلام إمامه. Di sini menceritakan tentang hukum sujud sahwinya si makmum. Dikatakan wajib atas makmum maumpati imamnya di dalam sujud sahwi. Nah, di sini dikatakan wajib atas makmum maumpati sujudnya imam di dalam sujud sahwi. Jadi bilanya imam sujud sahwi, maka bagi si makmum hukumnya wajib. Artinya, bila makmum itu kada maumpati sujudnya imam, maka dikatakan hukum sembahyangnya batal. Berarti dia kada maumpati imam. Lalu dikatakan, ولا يسجد المأموم لسهو نفسه. Nah, tapi bila kesalahan itu timbul dari diri si makmum, inya kada perlu sujud sahwi. Ulun ulangi lagi, pula. يجب على المأموم أن يتابع إمامه في سجود السهو. Wajib atas makmum maumpati imamnya di dalam sujud sahwi. Misalnya imam ketinggalan doa kunut. Nah, ketinggalan doa kunut. Lalu imam sujud sahwi sebelum salam. Maka bagi kita sebagai seorang makmum, kita wajib maumpati imam yang mana imam tadi ketinggalan tasyahud, apa, ketinggalan doa kunut, lalu kita sebagai makmum ini wajib maumpati keadaan imam, yaitu untuk melakukan sujud sahwi. Nah, ولا يسجد, tapi di sini ولا يسجد المأموم لسهو نفسه. Kalau makmumnya nang kada ingat, ini makmumnya nang kada ingat, sidin ini umpat berjamaah lawan imam. Makmumnya ini nang kada ingat, maka dia kada perlu sujud sahwi. Misalnya lah, makmum nih tatinggal doa kunut atau sudah taduduk. Ya imam, اللهم اهدنا فيمن هديت, dikira Allahu Akbar. Nah, nya panjang Allahnya. اللهم اهدنا. Nah, dikira Allahu Akbar. Jadi imam makmum ni tasujud inya. Nah, sujud. Nah, maka makmum ini itu kan ketinggalan inya. Jadi misalnya kalau si makmum itu babulik berdiri, itu boleh inya berdiri. Dan kada perlu inya sujud sahwi. Nah, kada perlu inya sujud sahwi. Wa innama yasjudu iza saha imamuh. Hanya saja si makmum ini sujud sahwi apabila imamnya nang kada ingat. Mun makmumnya nang kada ingat, kada apa-apa. Nah, jadi mun makmumnya kada ingat, itu kada apa-apa. Lalu di sini, walau tayaqqanal ma'mum tarka ruknin ghaira niyati wa takbiratil ihram, fa hal yarji'u ilaihi. Kalau yakinnya makmum meninggalkan salah satu rukun selain daripada niat, selain daripada takbiratul ihram, fa hal yarji'u ilaihi, apakah dia kembali kepada nang tertinggal tadi itu? Ulun ulangi lagi lah. Lau tayaqqanal ma'mum, kalau makmum itu yakin, tarka ruknin, meninggalkan salah satu rukun. Nang penting rukunnya itu selain niat, selain takbiratul ihram. Ini bila niat tertinggal, Pak ai, wajib maasai sumbahyang. Karena sumbahyang kita kada sah bila kada berniat. Atau misalnya makmum tertinggal takbiratul ihram. Nah, ini tuh. Dah lah orang sumbahyang kada bertakbiratul ihram merasa Kecuali nang kini, Pak ai. Orang sumbahyang kada bertakbiratul ihram tu karena melihat imam ini ruku. Nah, lalu sidin bahancap-hancap langsung umpat ruku, kada batatakbiran lagi. Nah, umpat ruku langsung. Nah, mun nang kaya itu tertinggal takbiratul ihramnya. Nah, itu mau kada mau dia harus membatalkan sembahyangnya. Karena sembahyangnya kada sah, batal badahulu sudah. Pokoknya bila orang kada berniat, kada bertakbiratul ihram, itu hukum sembahyangnya kada sah. Nah, lalu di sini nang tertinggal, lau tayaqqanal ma'mumu tarka ruknin, kalau meyakininya seorang makmum akan tertinggalnya salah satu rukun selain daripada ghaira niyati wa takbiratul ihram, selain daripada niat dan takbiratul ihram, fa hal yarji'u ilaih, apakah dia kembali kepada yang tertinggal itu? Ujar ulama, la yarji'u ilaihi, kada perlu inya kembali kepada nang tertinggal atau membuliki lah ibaratnya itu. Bal alaihi ayyutabi'a imamahu, bahkan wajib atasnya meumpati imamnya, fima huwa fih, bagaimana keadaan imam pada waktu itu. Misalnya lah, makmum ini nah, antah nang kaya apa sidin sumbahyang, sujudnya tuh sakali ja. Nah, ini kan ini di sini kada ada contohnya pang, Pak, jadi ngalih banar, jadi kita mencariakan contohnya. Nah, imam ni misalnya, makmum ni sujud sakali aja, entah sidin waktu mengantuk sujud lawas banar sidin. Begitu bangkit, orang sudah bangkit nang kedua, sidin hanya bangkit duduk di antara dua sujud. Lalu sidin kada ingat, rasa-rasa sujud, rasa-rasa dua kali jua sudah, Allahu Akbar, tadiri sidin. Nah, limbah tadiri itu hanya sadar, oh ternyata tadi itu sujud tuh hanya sakali aja, kada dua kali. Nah, ini kan meninggalkan salah satu daripada rukun sholat. Nah, misalnya makmumnya sujud sakali aja, nah, umumnya sujud sakali aja, tertinggal rukun di sini. Nah, lalu jar ulama di sini dikatakan la yarji'u ilaihi, jangan dibuliki nang tertinggal tadi itu. Jangan dibuliki, biar aja tertinggal. Bal alaihi ayyutabi'a imamahu fima huwa fih. Bahkan wajib atasnya meumpati imam nang kayapa keadaan imam pada waktu itu. Lalu nang tertinggal tadi, nang tertinggal ruku tadi pang kada apa-apa lah. Ujar ulama, wa yazida rak'atan ba'da salami imam. Kena inya menambah sarakaat setelah salamnya imam. Wala yasjudu lisahwi, dan inya kada perlu sujud sahwi. Lianna sahwahu, karena kelalaiannya itu fi halil qudwati, di dalam keadaan maumpati imam. Hadza idza tayaqqana. Ini kalau inya meyakini tertinggal. Nah, fa in syakka, kalau inya ragu, ata bi rak'atin, tadi kan yakin tertinggal, ini ragu nang tertinggal, ata bi rak'atin, maka dia hendaklah mendatangkan sarakaat. Wa kadzalika wa sajada lisahwi, dan dia hendaklah melakukan sujud sahwi. Paham lah, Pak? Jadi gini, atau mungkin kita sumbayang lah. Sini sumbayang mungkin hayal sumbayang tu nah. Waktu di rakaat ketiga kada baca Fatihah sidin. Rakaat ketiga nih kada baca Fatihah. Hayal sumbayang sidin. Limbah ujar imam, Allahu Akbar, ruku, hanyar sadar, astagfirullah. Tadi tu kada membaca Al-Fatihah di rakaat nang ketiga umpama. Nah, kaya apa sih, hayal berdiri aja kada sing bacaan sidin. Limbah imam ruku, hanyar sadar bahwa tadi tu kada membaca Fatihah. Nah, kalau seandainya kita ini sumbahyang saronganan, Pak ai, kita buliki Fatihah nang tertinggal tadi itu. Kalau sumbahyang sendirian. Tapi kita ini kan posisinya sumbahyang berjamaah. Maka kita kada perlu membuliki. Makanya sidin la yarji'u ilaihi. Jangan kembali kepada nang tertinggal tadi itu. Bal alaihi ayyutabi'a imamahu fima huwa fihi. Bahkan hendaklah bagi si makmum maumpati imamnya pada apa makmum keadaannya pada waktu itu. Nah, makmum pada waktu itu misalnya sedang ruku, umpati makmum ruku. Atau makmum sedang i'tidal, umpati i'tidal. Tapi kan masalahnya ini Fatihah kita tertinggal. Kada kawa nih, Pak, wah, ini Fatihah ini berarti sudah tanggung jawab imam. Kada. Nah, itu. Jelas lah? Tertinggal. Nah, lalu kita kena salam, duduk tasyahud akhir bersama imam. Imam, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Maka kita berdiri serakaat. Kenapa jadi berdiri serakaat? Karena kitanya tertinggal Fatihah di rakaat ketiga. Jadi kita harus menambah sarakaat. Nah, dan kita sudah tahu bujur meyakini bahwa kita tertinggal Fatihah di rakaat yang kedua. Dan posisi demikian, wala yasjudu lisahwi. Dia kada perlu sujud sahwi. Lianna sahwahu, karena kelalaiannya itu fi halil qudwati, di dalam keadaan maumpati imam. Hadza, ini kisah nang ini, ini nah, iza tayaqqana, bila sudah dia meyakininya. Nah, ini tuh. Nyambung lah pian, Pak. Kada, punya kada nyambung lu ulangi pulang gitu nah. Nyambung ya lah. Lo aja nyambung gitu nah. Pian pian behinipan aja. Nah. Kenapa? Fungsinya mengikut imam? Hah? Ya, kita tetap mengikuti imam, tapi ketinggalan kita nang kita sendiri itu wajib kita menambahinya. Saronganan. Rukun nang tertinggal. Nah. Ulangi lagi, nah, ulangi jelas, ulangi nah. Ya, kenapa jadi santai aja lah. Nah, baik. Inya memang tangalih aja baik ini baik. Misalnya ulun sumbayang berjamaah lawan Pak Haji Hamid, nah, yang sekarang kaya apa ulun di rakaat ketiga ini hayal, kada baca Fatihah ulun. Kan rakaat ketiga ini kan masing-masing baca Fatihah ya kalau. Kada baca Fatihah ulun nih. Hayal gitu berdiri aja. Sakalinya begitu imam Allahu Akbar jar imam. Begitu ulun Allahu Akbar sadar. Ulun sudah Allahu Akbar sadar. Sakalinya hanya ingat sami'allahu liman hamidah, sami'allahu liman hamidah. Oh, tadi kada baca Fatihah. Nah, kada baca Fatihah kalau berarti ini jakanya ulun sumbayang sorongan, ini ulun buliki Fatihah ini. Kalau ulun sumbayang sendirian. Tapi karena berjamaah lawan beliau, lawan Pak Haji Hamid, ulun berjamaah, sidin sujud, Allahu Akbar. Jadi jar ulama, umpati aja imam itu, jangan kamu membuliki Fatihah. Makanya sih, wala yarji'u ilaih. Jangan kamu kembali membaca Fatihah. Nah, jadi umpati aja, karena rakaat kedua, rakaat keempat baca Fatihah kita, umpati. Imam tasyahud, umpati tasyahud. Karena posisi kita dalam maumpati imam. Nah, begitu imam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," berdiri kita. Nah, kenapa kita ini berdiri? Karena kita tadi di rakaat ketiga kada membaca Al-Fatihah. Nah. Lalu kita tambahi sarakaat. Baca Fatihah, ruku, i'tidal, sujud, duduk di antara dua sujud, sujud pulang, baca tasyahud pulang. Yang kada batasyahud, sudah dari tasyahudnya aja. Ini ada yang bangga kita. Tasyahudnya sudah, jadi tinggal salam aja, kada tasyahud pulang. Nah, itu. Tasyahud pulang kita, limbah tasyahud, tuntung. Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Nah, sampai selesai kita baca, sebelum kita salam, sujud sahwi. Oh, ini kada. Karena kita yakin, yakin tertinggal. Kada perlu sujud sahwi. Nah. Oh, kalau sorongan hayal. Nah, sorongan hayal. Nah, ini misalnya sorongan hayal. Limbah kita ruku, ingat Fatihah tertinggal, buliki Fatihahnya. Hah? Diri kita baca Fatihah. Nah, balik ruku lagi. Nah, ini kita kena sujud. Nah, ini mulai kada paham nih, Pak, ini. Karena membedakan berjamaah lawan sorongan tadi. Hah? Ini kisahnya di sorongan, sorongan. Sorongan. Ya, apa gunakan lah. Atau tunggal buting aja menerangkan nah. Misalnya ulun sumbahyang sorongan gitu nah, sorongan aja kan. Ulun sumbahyang sorongan. Waktu tasyahud, sorongan misalnya lah, sorongan. Waktu rakaat ketiga mahayal, meng ini mahayal gitu nah. Apakah dipikirkan kada tahu jua pang lah. Ya, banyak masalah bae. Ya. Timbul Allahu Akbar. Ulun sorongan sumbahyang lah. Kada ingat baca Fatihah. Sami Allah, waktu Allahu Akbar, kada baca Fatihah lagi, kenapa langsung ruku? Nah, kalau ulun sumbahyang sorongan, ulun babulik, berdiri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Sampai waladdallin. Amin. Ruku pulang, Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, misalnya anggaplah sumbahyangnya tiga rakaat aja maghrib atau misalnya empat rakaat kah, tapi selalu tambah pulang saat rakaat keempat. Nah, duduk kita tasyahud awal, tasyahud akhir. Limbah tasyahud akhir, sebelum salam sujud sahwi. Ini kalau sumbahyang sendiri. Nah, jelas lah? Kalau sumbahyang sendiri. Nah. Tapi kalau sumbahyang kita berjamaah, nah ini pulang sumbahyangnya berjamaah. Ulun tatinggal Fatihah di rakaat ketiga karena hayal. Lalu imam ruku, umpat ruku, sami Allah liman hamidah, imam bangkit dari ruku, hanyar sadar Fatihah tating. Nah, jangan kita membuliki. Kenapa? Karena kita umpat dengan imam. Umpat aja imam. Ayo, ayo sudah tertinggal. Nah, kena waktu tasyahud akhir, begitu imam, "Assalamualaikum warahmatullah." Ya imam kan? "Assalamualaikum warahmatullah." Kita nih tertinggal Fatihah. Ini PR kita nih, tertinggal Fatihah. Maka kita berdiri nambah serakaat. Nah, kan orang bingung nih. Eh, jua kenapa pian? Artinya duk tahiyat-tahiyat salam sebenarnya kenapa pian berdiri? Padahal sumbahyangnya beimbai jalan lawan imam. Nah, ujar sidin aku tertinggal Fatihah di rakaat ketiga. Jadi kita berdiri, ruku, sujud, i'tidal, baca tasyahud, langsung salam. Kada perlu sujud sahwi. Alasannya karena apa? Karena kelalaian kita itu dalam keadaan mengikut imam. Jadi bedanya kalau sendirilah tertinggal nang kaya itu, buliki Fatihah, sujud sahwi. Nah, kalau kita berjamaah, tertinggal Fatihah, jangan dibuliki, tambah serakaat, sujud. Nah, itu gin mencatatnya ngalih banar, Pak ai. Handak mencatat. Kan itu nang kaya apa membahasakannya gitu dah. Nah, tapi kalau seandainya kita itulah kaganangan Fatihah itu tertinggal, misalnya sudah tasyahud akhir. Nah, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibah. Astagfirullah, tadi rakaat ketiga kada baca Fatihah. Kita lagi sedang tasyahud akhir. Kalau kita sumbahyang sendirian, berdiri serakaat kita. Jangan dituntungkan tasyahudnya. Berdiri serakaat, kemudian baca Fatihah, ruku, i'tidal, sujud, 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 baca tasyahud, kemudian sujud sahwi, baru salam. Ini kan kalau sendiri. Nah, kalau misalnya kita berjamaah, ingat Fatihah tertinggal sudah tasyahud akhir. Biar aja sudah. Kena imam salam, tetap kita tambah serakaat, lalu kita kena kada perlu sujud sahwi, langsung salam. Ini kalau yakin. Nah, ini lain lagi nih, kena ini tertinggalnya yakin. Nah, makanya bahasanya di sini nah. Apa tadi nih? Li'anna sahwahu fi halil qudwah, karena kelupaannya itu di dalam mengikut imam. Hadza, ini, kisah ini nih, iza tayaqqana, bila dia yakin tertinggal salah satu rukun salat. Jadi kada perlu inya sujud sahwi. Fa in syakka, nah kalau sidin ini ragu, nah ini ragu, wai beda dengan yakin. Fa in syakka, sidin ragu. Tadi di rakaat ketiga baca Fatihah kah kada kah? Dipadahkan baca Fatihah, ya kada. Dipadahkan kada, rasa baca Fatihah. Pokoknya ragu. Kada kawa diyakinakan. Ragu. Nah, fa in syakka, maka bila seandainya sidin ini ragu di dalam meninggalkan salah satu daripada rukun salat, sedangkan sidin dalam berjamaah, ata bi rak'atin, datangkan satu rakaat. Kadzalik. Wa sajada lissahwi, dan hendaklah sidin sujud sahwi. Ini kalau kita ragu. Kalau yakin, kada perlu sujud sahwi. Nah, sudah. Satu poin lagi nah. Fa idza qamal ma'mum. ولم يتابع إمامه في التشهد الأول، فما الحكم؟ Nah, apabila makmum nih kada maumpati imam pada tasyahud awal, urang duduk inya berdiri. Nah, ini dua masalah di sini, Pak, pulang. Nah. Ya, ini. Sumbayang berjamaah, Pak ai. Makmumnya ini aneh sedikit. Urang tasyahud awalnya kada handak. Nah, makanya jar ulun lah, kita jangan mempermasalahkan sumbayang tu bakunut kah, kada kah, kada apa-apa sakalinya ya kalo. Jangan kada bakunut, bakunut kada, kada batasyahud awal aja kada masalah, Pak ai. Sah sumbayang tu. Nah, itu biar mudah kan. Sumbayang tetap sah. Kalau mau mahual, bani kada bakunut dan jamaah kita, jamaah kita jua, Pak ai. Kada batasyahud awal pang, jamaah kita jua. Nah. Nya nang kada termasuk jamaah tu nang kada sing sumbahyangan itu nah, itu baru kada berjamaah tu. Di sini nang coba nyata-nyata nah. Ini secara hukum, Pak, secara hukum. Makanya bila kita sudah berbicara fikih ini kada kawa kina. Misalnya kina lah nih. إذا قام المأموم ولم يتابع إمامه في التشهد الأول. Apabila berdirinya si makmum kada maumpati imam pada tasyahud awal. Nah, kan ada orang terlalu ekstrim. Adalah hadisnya, nyata ai kadada. Bila kadada pang apa? Bid'ah. Jangan. Apa hukumnya? Nah, gitu. Ini bila sudah ada kada hadisnya bid'ah, kada mau, Pak ai. Nah, ditakunakan tu apa hukumnya orang sumbahyang kada batasyahud awal? Nah, itu nyaman menjawabnya. Ini kada, pian sumbahyang kada batasyahud awal, bakurirah kada handak tasyahud awal, adalah hadisnya, kadada hadisnya, bid'ah, haram, sesat. Wah, sangit dan urang kaya itu. Nang ditakunakan tu bukan masalah adalah hadisnya, apa hukumnya orang sumbahyang kada batasyahud awal dan sidin jadi makmum kada hakun maumpati imam batasyahud awal. Nah, itu. Ini jakanya sorongan masih mending, Pak ai. Sidin ini berjamaah, cuma kada handak maumpati imam tasyahud awal. Nah, فما الحكم, maka apa hukumnya? Bisa jua sidin kada handak tasyahud awal, Pak ai, babisul, bisa jua sidin. Kok jadi mun dua kali duduk tu bisa pecah bisul kok. Nah. Jadi nang kadua jadi ambil sini duduknya. Nah. إذا قام ساهيا, bila sidin ini berdiri sumbahyang, tadiri sidin. Ujar imam, Allahu Akbar, tasyahud awal, sidin tadiri. Nah, إذا قام ساهيا, berdirinya sidin ni karena kalalaian sidin. فيجب عليه أن يرجع إلى التشهد. Bila sidin kada ingat nih, maka wajib sidin kembali bertasyahud untuk maumpati imam. لأن قيامه لا يعتد به. Karena berdirinya sidin tu kada dianggap apa-apa. Kada terhitung apa-apa. Jadi begitu tadiri, babulik sidin duduk maumpati imam. Itu pian jakanya sumbahyang sorongan nah kita lah. Tatinggal tasyahud awal, tadiri kita, babulik turun, tu batal sumbahyang. Kalau sumbahyang sendiri. Tapi karena kita berjamaah, kita maumpati imam. Lalu tadirinya kita karena lupa, maka kada dianggap apa-apa. Atau kalau kita misalnya jadi imam, kada ingat tasyahud awal, tadiri sudah. Begitu tadiri, ujar makmum, subhanallah. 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 Kada nang hakonnya berdiri makmum. Wah, jar imam, biar pang aku aja berdiri sorangan. Lihat sini gini, wah, sini, nah sini, wah. Orang badudukan seberataan, lalu imam bakalah, baduduk, batal imam tuh. Nih. Berarti imam umpat. Nah. Sedangkan imam ini kada boleh umpat makmum, makmum nang umpat imam. Hah? Kenapa? Eh, kada dulu, belum tuntung lagi, Pak. Santai aja loh. Dan itu, Inya kan boleh aja baca yang melirik nah. Nyata. Nya sidin ini kada ada nang berdirinya. Sidin kada ada berdirinya. Ini pian mun imam kurang nahap ilmunya, aru bisa umpat beduduk. Itu batal imam tuh. Kalau sidin tetap berdiri, mun pangarasan kada jua pang sidin bujur. Nah, artinya kada mutlak suara satu orang itu salah, bisa bujur, Pak ai. Nah, itu. Nah, itu tadilah. Ini kalau imam lah, kalau imam nih tadiri, tagur urang, makmumnya karena hokonnya berdiri. Imam tetap berdiri. Imam tetap berdiri. Lanjut aja sumbahyang tuh. Sarahnya makmum diri kah kada kah sarahnya. Bilanya makmum, Pak ai, membaca tasyahud di belakang kada mumpati imam berdiri, berartinya mufarakah. Bila kada berniat mufarakah, itu bisa batal sembahyang. Kada mumpati imam. Nah, kita nang kejadian nang kaya ini, Pak, jangan mufarakah, mufarakah. Ini kada perlu mufarakah nang kaya ini nih. Nah, itu. Ulun ulangi lagi, Pak. Idza qama sahiyan, apabila si makmum ini tadiri, badiri, cumanya kada ingat. Fayajibu alaihi ayyarji'a. Maka handaklah, maka wajib atas si makmum ini babulik duduk ila tasyahudi. Wa yutabi'al imam, dan untuk maumpati si imam. Lianna qiyamahu, karena berdirinya kada ingat tadi itu, la yu'taddu bihi, kada dianggap apa-apa. Karena inya sedang maumpati, beda kalau sendiri kada dan diumpati. Nah, itu. Nah, lalu pulang nang kedua, idza qama amidan. Ini tadi kan berdirinya tadi karena kada ingat. Berdirinya si makmum tadi karena kada ingat. Idza qama amidan, inya dasar basinghaja handak berdiri. Pokoknya aku rakaat kedua urang tasyahud aku berdiri. Nah, ini kan amidan ngarannya, basinghaja. Berdiri urang tasyahudnya Allahu Akbar. Fayatakhayyaru baina amraini, maka dia memilih dua perkara ini. Silahkan pilih. Intizaril imami fil qiyam, boleh dia menunggui imam berdiri. Urang tasyahud ini berdiri aja kena, nunggu imam, boleh. Ini kalau nang basinghaja, Pak ai. Lain kalau nang kada ingat. Atau nang kedua, mutaba'atil imam fi tasyahudil awal. Boleh jua inya duduk maumpati imam pada tasyahud awal. Nah, di sini kalau nang basinghaja, lah, ulun ulangi lagi. Kalau nang basinghaja berdiri, itu boleh dia memilih dua pilihan atau dua alternatif. Handak menunggu imamnya berdiri aja, silakan. Kada batasyahud, inya menunggu imam berdiri. Atau inya maumpati imam duduk juga silakan. Sujud sahwi lah, kada perlu sujud sahwi karena posisi dia dalam keadaan mengikut. Nah, jakanya sendirian tuh, Pak, sujud sahwi tak. Kada boleh jua sidin. Nah, lalu di sini nang kayapa tasyahud awal nang ditinggalkan oleh si makmum? Kada apa-apa. Karena itu hukumnya sunat muakkad. Nah, ya julun kalau misalnya lah imam, ku jar sidin kena sumbahyang nama imam lah, tapi syaratnya sebuting, ku kada handak tasyahud awal, ku handak lakas. Boleh lah, boleh. Karena tasyahud awal tu kada termasuk rukun. Nang kaitu jua, aku jar sidin subuh ni lah, ku handak kaya imamnya, ku handak lakas berangkat pang. Kada usah bawa kunutan subuh ni kayapa, setuju, setuju, dah kada bawa kunutan. Sah lah, sah sumbahyangnya. Kada sujud sahwi, sah sumbahyangnya. Karena nang ditinggalkan ini perkara sunat, sujud sahwinya adalah juga sunat. Nah, nyaman kalau. Jadi hukum yang itu kapan dikatakan sah? Bila sudah mencukupi syarat dan rukunnya. Nah, itu aja, Pak. Nah, ini. Ini jakanya kawa terakhir hari nah. Belum terdiri, babaya handak berdiri, artinya posisi kita lebih dekat duduk daripada berdiri. Nah, kada apa-apa pian babulik. Baba kita Allah, subhanallah, jar makmum, lalu kita babulik duduk, tapi posisi kita masih belum terdiri. Nah, itu kada apa-apa. Kita tasyahud awal, tapi kena kada sujud. Nah, kada sujud sahwi. Kada sujud sahwi. Karena dia posisinya lebih dekat duduk daripada berdiri. Jadi boleh inya membuliki tasyahud tadi, asal jangan sudah terdiri. Bila sudah terdiri, kada kawa lagi, Pak. Biarlah dia tertinggal, karena sebelum salam sujud sahwi. Tapi kalau tertinggalnya babaya tertinggal, babaya Allah, subhanallah, jar makmum. Lalu kita sadar langsung, terduduk, berduduk kita karena masih posisinya masih belum berdiri. Nah, berduduk kita baca tasyahud awal, kita kada perlu sujud sahwi. Nah, sama nang kaya orang tertinggal Fatihah. Dia tertinggal Fatihah, ini kan kita ulang lagi dah, Pak. Tertinggal Fatihah, misalnya kan, لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. Subhanallah, jar makmum. Maksudnya Fatihah tertinggal. Lalu imam sadar, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Sampai ولا الضالين. Baca pulang ayat. Cukup kita buliki, kada perlu sujud sahwi. Karena apa? Kita tertinggal Fatihah itu posisi kita masih dalam berdiri, belum pindah ke rukun berikutnya. Setelah Fatihah rukunnya adalah ruku. Nah, jakanya kita sudah taruku, nah ruku, sadar Fatihah tertinggal, berdiri kita baca Fatihah. Karena sebelum salam sujud sahwi. Nah. Ulun praktekakan sujud sahwinya apalah? Ya kalau ulun praktekakan sujud sahwinya. Nah, ini. Nah, jadi hikmahnya, Pak ai lah, dengan sujud sahwi tadi, kan iblis itu sudah berhasil menggoda kita sampai sumbayang kita kada ingat rakaat, sampai sumbayang kita kada ingat tasyahud, Sampai sembahyang kita kada ingat ruku, kada ingat sujud. Wah, itu kan berhasilnya. Tapi ketika kita sembahyang itu kita sadar tertinggal, lalu kita melakukan sujud sahwi, maka segala kekurangan salat kita tadi itu tertutupi. Itu iblis nang kada katuju banarnya dengan sujud sahwi. Nah, jadi kesalahan kita itu ada obatnya. Nah, itu iblis. Makanya bila orang sujud sahwi karena tertinggal, itu termasuk dengan sujud itu iblis tidak menyenangi dengan perbuatan kita itu. Ini belum isyraq lagi, Pak. Subuh jam berapa? Adzan subuh jam 5 kurang 9 kah? Nah, berarti kita isyraqnya itu jam setengah 7 kurang 9. Nah, berarti sekitar 6 menit lagi lah. Ya, 2 menit lagi ya, kalau basalamannya kan 5 menit. Nah, itu. Mata yasjudul ma'mum li sahwi nafsihi. Kapan sujudnya makmum karena lupa dengan dirinya sendiri? Tadi kan kisahnya kalau makmum kalupaan. Lah, makmum kalupaan dengan dirinya sendiri, dia nang lupa tu kada perlu sujud sahwi karena kalupaannya ini di dalam mengikuti imam. Nah, sekarang tu ada pertanyaan, mata, kapan yasjudul ma'mumu li sahwi nafsihi. Jadi makmum tu bisa sujud sahwi untuk dirinya sendiri walaupun di dalam berjamaah. Kalau nang pertama tadi, makmum kelupaan dengan dirinya sendiri, kada perlu dengan sujud sahwi. Karena posisi dia dalam keadaan berjamaah. Di sini ada makmum sujud sahwi li nafsihi dalam keadaan berjamaah. Fi surataini dhabituhuma. Di sini ada dua gambaran. Kullu sahwin lam yakun fi halatil iqtida fayusannu lahu sujudus sahwi li annal imama la yatahammalu sahwahu. Nah, jadi ada dua gambaran di sini. Setiap kelupaan lam yakun fi halatil iqtida, kelupaannya itu bukan dalam keadaan mengikut imam. Fayusannu lahu sujudus sahwi, maka sunnat dia sujud sahwi. Li'annal imam, karena imam la yatahammalu sahwahu, karena imam kada bertanggung jawab dengan kalupaannya. Inya makmum ni, Pak ai, kada ingatnya itu waktu kada baumpat lawan imam. Nah, lagi dah. Kullu sahwin lam yakun fi halatil iqtida. Tiap-tiap kelupaan atau kelalaian nang mana dia bukan dalam keadaan mengikut imam. Dia nih tertinggal, nah, tertinggal nang apa, salah satu rukun kah tertinggal atau sunat ab'ad kah tertinggal. Nah, tapi kada dalam keadaan berjamaah. Fayusannu lahu sujudus sahwi, maka sunat bagi sujud sahwi. Li'annal imama, karena imam la yatahammalu sahwahu, karena imam kada bertanggung jawab di dalam kelupaannya. Soalnya di luar. Nya nang kaini kisahnya, Pak ai. Sidin ini sumbahyang ini ada tatinggal tasyahud, tapi tatinggal tasyahud sidin ini kada dalam keadaan berjamaah. Dalam apa gitu, Pak? Urang tatinggal tasyahud awal tapi kada dalam berjamaah. Sumbahyangnya berjamaah. Sumbahyangnya berjamaah, Pak ai. Tatinggalnya di luar sumbahyang berjamaah. Nah, artinya, ini kita cukup membahasnya, kira kita bahas pulang kada apa lah. Kita tuh boleh, Pak ai, sumbahyang dahulu kada baumpat imam. Kena di tengah jalan hanyar baumpat imam. Makanya pian lah jangan takajut bila ada melihat urang. Tapi ini jangan diamalkan ilmu ini, Pak. Ini mula fitnah. Pian masbuk misalnya lah. Ujar sidin ada ai caranya masbuk nih biar kada ketahuan. Nyata masbuk serakaat. Kaya ulun nih, jangan handak ya kalau nah, masbuk. Biar kada ketahuan ada caranya. Karena imam ni pina panjang jua baca ayat. Nah, jadi usalli fardhu subhi rak'ataini adaan lillahi ta'ala. Ulun kada berjamaah. Subuh ulun nih. Ulun lihat imam ni basampat aja ngebut ulun. Jadi ulun tatinggal sarakaat. Biar ulun ni kada katahuan masbuknya, jadi ulun caranya imam ni sudah sarakaat, usalli fardhu subhi rak'ataini adaan, bukan makmuman, adaan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin sampai waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Di belakang imam nih. Sami'allahu liman hamidah. Pasti di pinggir. Ini tuha bangka nih kada tahu berjamaah. Disambat urang tuh, Pak, ya kalo, ini kayak kekanakan sembahyang, ngebut. Ngebut kalo, Pak. Tapi niat sidin kada berjamaah. Nah, begitu Allahu Akbar, sujud, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Imamnya membaca abasa wa tawalla. Nah, baca sidin Fatihah, bismillahirrahmanirrahim sampai waladdallin, amin. Hanya kada saapa imam tuntung baca Allahu Akbar, baniat sidin di sini maumpati imam. Dapat berjamaah, sarakaat aja jamaahnya. Nah, hati-hati pian menagur orang tuha nang kaya itu. Nah, pian nang kaya ini sembahyang kakanakan. Kada, sidin aku tuha, ini sidin sembahyang aku nih. Kada kakanakan kada. Oh, sakalinya sidin rakaat pertama kada baumpat imam. Rakaat kedua hanya baumpat imam. Boleh lah, boleh. Nah, tapi bila pian niatnya usalli fardhu subhi rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala, ngebut pian, batal sembahyang pian. Nah, jadi kalau handak ngebut tuh nilai apa sembahyangnya baniatnya sendiri. Karena sudah dapat serakaat hanya baniat makmuman lillahi ta'ala. Nah, tapi jangan digawi, Pak, ini, Pak. Ini jangan digawi pian ini. Ini kena digawi ya kalo di masjid lain, wah pian ni apa sembahyang nang kaya ini. Ikam kada sampai ilmunya lagi, belajar lagi, belajar. Nah, ini. Ini ngarannya senjata makan tuan. Dengan ilmu menimbulkan kesom. Han, nang kaya itu pulang, Pak. Aja cukup dah, Pak, ya, kalau sadang dah. Nah, ini tuh pang belajar fikih nih, Pak. Han. Inya al-fiqhu al-fahmu. Fikih itu harus dipaham. Jadi belajar fikih ini harus dipahami. Lain kalau kita baca tafsir tuh bedarus saja sud, darus saja kisah-kisah, mengambil iktibar, pelajaran. Nah, itu ibaratnya itu kan anu aja, model set set set. Kalau sudah fikih ini, Pak ai, anu sedikit memerlukan pemahaman gitu nah. Jangan-jangan bisa aja ulun jangan salah paham gitu. Wallahu a'lam bissawab. Semoga Allah menambah pemahaman kita. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu. Allah.